Us masasa lech'ool. K'emaq junaq li aplauso cho'q re li Qaawa'. Junaq cho'q reheb' laj wajb', xiikil tz'aqal naq neke'xk'e li wajb'. Sahil cho'q eere. Pues laa'in maare ink'a' nekenaw iwu b'eyal qawa' José, waxko' qawa' José. Ah, rajlal neke'xb'oq, rajlal, rajlal ut ink'a' ninnaw ru ut ink'a' naxnaw iwu b'eyal chanchan tana sa' memil yooko. Ab'anan xink'ulun eerik'in sa' li ninq'e. Wan wiib' li ninq'e yookin rab'inkil, jun li aniversario ut jun li xninq'e qawa' San Marcos b'eyal. Ut li rox naq te'jalaaq li mertoom b'eyal. Jo'kan naq nim li ninq'e, naab'al li kawresink, naab'al tana li wakax xekamresi, ut naab'al li kaxlan yookeb' xkamsinkil li qana' ajwi', numtajenaq li ninq'e. Masaput sa' leech'ool? Sa sa' linch'ool, kuch'oen linyum xook'ulun eerik'in, pues xoochal chi tz'aqonk sa' li loq'laj ninq'e li kawresinb'il eeb'aan. Yookin chi rab'inkil naq awe' b'eyal sa' xk'ab'a' li qawa' San Marcos. Yab'an li qawa' San Marcos moko a'an ta jun apóstol. Maak'a' sa' xyanqeb' li kab'laju. A'an kitzolok rik'in li apóstol Pedro. K'ehomaq reetal toj b'ar nawulak xyu'am laj paab'anel. A'an rik'in laj Pedro kitzolok. Narab'i k'a'ru naxye laj Pedro, naril k'a'ru naxb'aanu laj Pedro, ut naxpaab' k'a'ru naxye laj Pedro, ut naxpaab' naq li Jesús yoo chi aatinak rik'in laj Pedro. Es una fe tremenda, es una fe maravillosa. Ya, ari jumpaya quitale ratinopal maraflecha kaxlan. Li kaxlan yo yo yo. Entonces, chijo'kanan naq li qawa' San Marcos li xhu completo, chaab'il chaab'il li hu kixtz'iib'a b'eyal chijunil li k'a'ru kixb'aanu li Jesús b'eyal. Entonces li to'aatinaq wi' anaqwan wi li San Marcos ru xpaab'aaleb' li apóstol, ru xpaab'aal li San Pedro, entonces laa'ex ru leepaab'aal li yookex chi xb'aanunkil b'eyal. ¿Nos has hecho? Entonces li qawa' Marcos, Juan Marcos neke'xye, ay sa' xk'ab'a' xpaab'aal xtz'aqon sa' xyanq laj puktesinel chaab'il esilal. Laj oxloq'al. Chankeb' naq sa' xyanqeb' li apóstol jalaneb' wi' wankeb'. B'eyal laa'ex nekenaw. Laj Pablo ajwi' moko apóstol ta, b'eyal. K'ehomaq reetal. Ut a'aneb' li ke'xb'aanu naab'al xk'anjel sa' xk'ab'a' li apóstol, b'eyal son productos de la fe, b'eyal. A'an xe'k'anjelak, xe'xtaw ru chi us ut xe'k'anjelak, b'eyal. Entonces, li ani li ka'ajwi' ke'sik'e ru, laj Simón, laj Tadeo, laj Pedro, laj Mateo, laj Tomás, laj Juan apóstol, laj Judas, jun chik laj Judas Iscariote, laj Santiago, b'eyal. Aran wan jun chik li naqataw sa' li Santil Hu, Santiago el Grande, jalan chik, laj Bartolomé, laj Andrés, laj Felipe, laj Marcos, a'an moqon chik, b'eyal. Chijo'kanan, chanru naq kikam li San Marcos chankeb', a'an kikam aran Alejandría, Egipto. Ay naq ke'xkeleli rik'in kawaay, b'eyal, porque yookeb' rilb'al naq chaab'il li xk'anjel ke'xkeleli toj reetal naq kikam. Porque chaab'il li xk'anjel. K'aru tqaj wi' wulak rik'in a'in, pe'yaal? Yooko chi rab'inkil naq anaqwan jun li aniversario. Xqab'i li xb'een raqal ut xqab'i li xkab' raqal ut xqab'i li chaab'il esilal. B'ar wi' naq laj Pedro xe'tz'ape' ajwi' chiru, pe'yaal naq me'aatinak chik rik'in li k'ab'a'ej a'an li Jesús, pe'yaal? Me'aatinak chik, porque xutaanaleb' cho'q reheb' li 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 awab'ej, pe'yaal li li sacerdote, laj Caifás, laj Pilato, pe'yaal xutaanal, porque xwakli, porque ke'raj xsachb'al xwankilal chiru li krus. Moko a' ta li krus xkolok qe, sino que li Jesús kikam chiru li krus re naq xqataw li qakolb'al, pe'yaal? Pero wan jun li qeetalil laa'o naq naqak'ut li qakrus, pe'yaal? Pero ink'a' ninnaw chanru nekeb'aanu laa'ex anaqwan, kasi chixjunil chik b'ar tatwulaq sa' sa' li jalan jalanq li na'ajej. Li krus ink'a' chik nak'utman jo' li krus, pe'yaal? Anaqwan ka'aj chik neke'xk'ut ka'aj chik arin. Chanru nekek'ut ink'a' ninnaw. Pero li krus moko ka'ajwi' ta raj arin nekek'e reetal naq mas nim li naxik taq'a, pe'yaal? Naq ke'xye chaq qe naq toj toj kach'inin laa'in, li qakrus toja' li qach'up, pe'yaal? Merab'ihom. Toja' li qach'up sa' xk'ab'a' li Dios Awab'ej, K'ajolb'ej, Pero ink'a', pelaq b'ar taawil. Dios Awab'ej, K'ajolb'ej, sa' xulxu. Mare jo'kan naq sa' xulxu yooko chi paab'ank, pe'yaal? Wi laa'o li yuwa'b'ej ink'a' chik nokooru xk'utb'al, ma toja' ta chik li kok'eb', pe'yaal? Yooko chi sachk, pe'yaal? Pero eso sí es el, eso sí es el fruto de la fe, porque wi li qawa' San Marcos chaab'il li li xpaab'aal naq xk'ute' chiru xb'aan laj Pedro, chaab'il ajwi' kixb'aanu, pe'yaal? Ut xqab'i sa' li xhu li li profeta Isaías, li Qaawa' kixye chi jo'ka'in, Junelik wanqex sa' tiikilal ut b'aanuhomaq li us xb'aan naq nach' chik wan li kolb'a-ib'. B'aanuhomaq li us. Eso sí, b'aanuhomaq li us. Ut naq yoo xyeeb'al naq b'aanuhomaq li us, ya, chanru yooko chi tzolok? Chanru yoo chi k'ute'k chiqu jo' xinye eere? Xikaqo rik'in li qakrus, li kok', li ninq, jun li nim, pe'yaal? Chanru yooko chi tzolok? Wan oob' xchaq'rab' qas li Santa Iglesia, wan wuqub' li sacramento, pe'yaal? Ut wan oob' re li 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 xb'een loq'onink, pe'yaal? Entonces, chanru yooko chi tzolok? Chanru yooko chi k'utuk? Chanru yoo chi k'ute'k chiqu? Entonces, wi yooko chi tzolok chi chaab'il, yalaq b'i'an jo'qaqo li San Marcos, pe'yaal? Moko apóstol ta, a'an ink'a' kirochb'eeni li Jesús, moko kiwa'ak ta rochb'een li Jesús, pero kixb'aanu naab'al li k'anjel jo' kixb'aanu li Jesús. K'ehomaq junaq li aplauso. Eso sí, es el hombre que trabaja. Kixtaw ru, naq xtaw ru xtz'il li rix, xb'aanu, pe'yaal? Ut a'an raj li tqaj anaqwan. Yookin chi rab'inkil naq yookin xk'eeb'al reetal chanru neke'wajb'ak li komon aj Kalnek, chanchan laj Francisco li wech'alal. Pero wi ink'a' raj us xk'ut a'an a'an, ink'a' raj us yookeb' xb'aanunkil a'an. Wi ink'a' raj us xe'rab'i, ink'a' raj us yookeb' xrab'inkil. Pero como us xe'rab'i, us neke'xye, jo'kan naq chalqeb' re yaal. Jo'kan xe'xye? Ma jo'kan? K'ehomaq junaq li aplauso. Entonces chan, rik'in li ab'ink nachal li paab'aal. Porque wi nokoo'ab'in chi chaab'il, us too'elq. Wi ink'a' nokoo'ab'in chi chaab'il, moko us ta tqab'aanu, pe'yaal? Anaqwan, ink'a' xkob'i jarub' chihab' wan re li Santa Iglesia a'in. Ha? Jarub' chihab' xtiklajik? Beleeb'. Vale. 9 años. Chiru beleeb' chihab' yo chi ch'inanimank li k'uula'al kayal beleeb' chihab'. A'an toj jun k'uula'al, es un niño. Es un niño, toj yo chi nimank. Toj maji' nawulak si adolescente ya. Toj toj yo chi toj kach'in. Pero a kach'in a'an wi us yo chi chi k'ute'k chiru buena educación a kach'in a'an ok re chi k'iik ya la ch'ina'al a'an ok re chi trabajik jo' chanru yo tzo'al. Pero wi ak'uula'al a'an yo chi k'iik ink'a' us, ink'a' ajwi' us toxi'aq ya. Pero us ta yo chi k'iik porque le rochoch jwal nim. Jwal nim a le rochoch. Xiikil xnimal li ochoch. Entonces li aniversario re xjultikankil chanru naxqataw chaq li na'ajej a'an. K'aru wan sa' li na'ajej aniheb' wankeb' chaq arin. Entonces li aniversario na'ok chaq qak'a'uxl. Ma laa'ex ta chaq aj tij junxil ink'a' ta na. K'a' ta naq xe'yoob' ichalk arin, ¿verdad? Ut k'a' ta naq koleera sa' na'ajej a'in, a tijleb'aal a'in. K'a' ta pues anajwan li anajwan qeek'a. Por eso nayeeman re aniversario es recordar para atrás. Wi rochochil li tijok nak'e taajere li k'a'ru neketz'aama. Kama' li mertoom xe'wank anajwan, makajwi' ta b'i' taate'xq'axtesi axk'anjel chiru wiib' chihab', maakilomaqe' chik ru. Ink'a' tana porque wank jun xk'ab'a'eb' pasados chik. A pasado moko naraj naxye ta naq kut sa' bodega ink'a' a'an nawotzman. Qayeeq a'an mare a'an xe'yiib'an xhuhul li ch'och' qayeeq. Chan puxaq ru naq xe'yiib' chaq b'aj puxe'kanab' chaq li xhuhul toj neke'xyiib' chaq. Jama'in b'i naxqatawa, jama'in b'i xqatawa, ja'in b'i naraja, a'an neke'jultikan. Pero wi li mertoom xwank anajwan, saho'q naq q'axtesi xk'anjel xko'o, ani taajultikanq. Naxye naq maak'a' aj e xwan chi k'anjelak, maak'a' aj e ochoch a'in, pero como wan xk'anjel, yokix xk'eeb'al reetal arin wan ki'uk'al, wan li kuk, wan li mesuur. Entonces wan tana junaq nanaq sa' eech'ool k'aru xoleepatz' arin. Jo'kan naq neke'raj wi' chik xk'eeb'al re. Entonces aniversario es como recordarnos. Yokin chi reek'ankil k'aru k'aru yokin xtawb'al. Chanru naq xqataw chaq junxil umaraj, chanru naq xine'xtaw chaq junxil, chanru naq xin'ok chaq arin. Chanru naq wankin chaq junxil naq majiaq tzololtil. Qayeeq wankeb' li misionero, qayeeq wankeb' li ministro, qayeeq wankeb' aj b'ichanel, wankeb' aj conjunto, qayeeq la'ex qana' qaawa'. Chanru naq xexwan chaq. Entonces anajwan sa' li kutan a'in reek'ankil jun, reek'ankil jun li k'anjel moko jo' ta a'in naq xoowan chaq. Wi maak'a' raj li iglesia, saber ma naxnaw raj li li Qaawa'. Wi maak'a' raj li Santil Hu, pues saber chan raj ru yooko. Wi nawil li Santil Hu, entonces k'aru xintaw chirix. Entonces a'an li neke'xye re aniversario. Najoltiko' chaq we, ya chanru naq xinwan chaq. Ut chanru naq yookin chixk'amb'al li k'anjel. Nalaki moko naqanaw ta, pero yookin xtawb'al ru. Xwil li agenda li xexk'e qe. Wan jun li agenda xextus ru li hu. Mare moko taa'uxmanq chixjunil li k'aru wan, pero jo' naqab'aanu jon chan, pues a'an a'an li li naxsik' jun chanru naq too'usaq. Wi laa'o toj nach'inan qach'ool, ink'a' us. Malaj yal toj maji' nintaw ru k'aru naxye li Qaawa', malaj yal toj maji' ninb'aanu k'aru naxye li Qaawa', pues a'an nakana sa' linch'ool. Chanru li wank wochb'een? Porque li wochb'een a' li iglesia. Chanru wankin sa' li iglesia? Jo' xinye re, xk'ulun li uk'al, xk'ulun a'ani. Pero ani taach'oq chi sa'? Ani taamesunq chiru li li mesuul a'an, ¿verdad? Ani taak'ulanq li ha' sa' li palangaan a'an? Ani taab'elanq li ha' sa' li kuk? Entonces, junjunq qe laa'o o'ok chi trabajik chiru. Entonces, a'an naraj xyeeb'al aniversario. Toj b'ar xoowulak li b'arwan xqataw ru ut toj b'arwan ink'a' naqataw ru. Li mertoomil moko ka'ajwi' ta xinwan ta naq aran xinraqe' ink'a'. ¿Qué aprendí? ¿Qué debo aprender? ¿Qué hice? ¿Qué no hice? K'aru xinb'aanu? K'aru ink'a' xinb'aanu? K'aru xintzol naq xinwan? Entonces, sa' li aniversario a'in, naab'al naqk'ut chiqu. Chanru taawaj taawanq aawochb'een li Qaawa' arin? Chanru taawaj naq wanq aawochb'een? Ma taawaj raj naq tatrab'i? Wi taawaj naq tatrab'i, eso sí, ma jultik eere kixk'ul laj Moisés naq kixik sa' li tzuul aran Horeb? Kiril naq yoo chi k'atk li xam. Yoo chi k'atk, k'ix yoo chi k'atk chanchan a'in. Kijilon ink'a' chan. Isi laaxaab' li na'ajej a'in sa'. Isi laaxaab'. Us chan kirisi li xaab'. Pues laa'in li Qaawa', laj eechal re li choxa ruuchich'och'. Laa'in tintaqlanq aawe. Entonces, a'an naraj naq k'aru yooko reek'ankil. K'aput naq Santa Iglesia a'in. K'aput naq centro. ¿Verdad? Entonces, chan, li aatinak sa' usilal, sa' xyaalal, k'amok ib' sa' tuqtuukilal, sa' wank, ¿verdad? Ink'a' taqak'ut li qamajelal, us ta wan li majelal, ink'a' taqak'ut li qamajelal, ¿verdad? Ut malaj jo'kan ajwi' tz'iib'anb'ilaq sa' li qach'ool k'aru li k'anjel yoo chi uxk. Jo' xinye re, a pesar de que li San Marcos moko apóstol ta. Sik' sa' li Santil Hu b'ar naxye naq apóstol. Moko apóstol. Pero eso sí, wan jun xpaab'aal nim. Wan jun xpaab'aal nim. Porque wan sa' xyanq li xtz'iib'an li Evangelio sa' li kaahib' chi Evangelio. Moko no es cualquier persona, pero ya no es cualquier personaje, sino que es un personaje importante. Tz'iib'anb'il sa' xyanqeb' a'an. Entonces, chan, li kok' na'leb' neke'xye chirix li aniversario. K'aru cho'q we li iglesia? Simplemente una iglesia. Simplemente porque yookeb' chi xik jo'kan naq tinxik. Simplemente porque xe'xk'e x'ofrenda ink'a' qin'ofrenda. Ink'a'. K'aru naweek'a? Simplemente porque xine'xk'e wiib' chi mertoomil, ka'ajwi' tinb'aanuhaq. Ink'a' moko jo'kan ta. K'aru b'an naweek'a? Chan. K'aru naweek'a? Li xkab' durará para siempre. Durará para siempre celebrando el aniversario. Durará para siempre traer un conjunto. Durará para siempre ofrendar. K'aru taakanaaq wi' wi tinkamq laa'in? K'aru te'kanaaq wi' wi te'kamq li qana' qaawa' pasado? Ma wankeb' yookeb' chi tzolok? Ma wankeb' yookeb' xtawb'al ru kama' li San Marcos? Wi toj maak'a', pues entonces okaqo. Okaqo chixkawresinkileb'. Chanru naq te'xtaw ru li b'oqe'k chanchan li San Marcos, chanchan li San Pablo? Chanru naq te'xtaw ru li aatinak? Yookeb' chi qilb'al chan. Ab'imaq, k'emaq junaq li aplauso, k'eheb' b'ayaq a cámara re naq te'ril ma yookeb' re naq te'xk'e ruq' mare warenaqeb'. Yookex chi ile'k wa'. Yookex chi ile'k ki. Chan naq don Arturo, nuestro hermano, están viendo la transmisión de San Pedro Carchá, Cobán, Bajo Verapaz, Petén, Estados Unidos. Entonces, aniversario es pensar, es reflexionar. Matixtiq ruqasaych'olejil umaraqchaqunq'amoq ya. Chanchanaq nakextawrib li al rik'in li xqa'al ya nakeri nakextawrib. Lisichaq li xsut ink'a' naraj tz'ajnoq li xaq ok chixmasb'al b'ar tilanq naq k'e li xsut. Jun li k'uulaal malaj mas chik ru li xaq ink'a'. Juchetraq li pañal manaq k'e li xsut chiru b'ar tilanq tixq'os chiru xal wan mare kamanaq li aniversario. Masas hechon. Llama con el aplauso yo querido Mali. Yo querido Mali. Número 3. Lo nuestro no se puede expresar con palabras. Lo nuestro no se puede expresar con palabras. Lika aniversario in makunaruta siya shonin cake ya shonin cake. Karushin ke? Karushin okengi? Mashin okenchi koshla? Mashin okengi kuy takisi? Mashin okenchi tarik sakosi? Umarachakaki atin jokengi joken ikani naw rin kujungita chigeto. Pero salijona la ish koshlankil nakamukuyalta atin tra xtiepa aniversario. Aniversario, se comunica la iglesia, macacha hace 9 años, pues en la cual le a Dios, estamos logrando, vamos bien. Cambio. ¿Cuál es el cambio? Número 4. Cada vez que miro, el mundo se detiene. Cada vez que miro el mundo se detiene. Aut. Ani anishtiokre li shekena. Holan anchalikwa. Nakikame jashman ko padre chuskan. Tokpishchak la iglesia, tokpishchak. ¿Ya? Ichakwa kita sa rup tokpishchak. La iglesia. Pero usna la iglesia, mareta le chuam no coleri, y chiklaf Nueva Esperanza. Y le dice que la sololtir, y le shrabini, mareta la iglesia, usna la iglesia. Debe un aplauso. Un aplauso. El mundo se detiene. Porque hay cambio. Si no hay cambio, date pues. Número 5. Te mereces todo el amor del mundo. Te mereces todo el amor del mundo. Porque 9 años junchenaal, chanchantanana junch cumpleaños junchenaal. Dios que cumpleaños que na chkashlani yo. Maka kwa maka katirutin ya ya funa kachana kashlan tiya. Entonces naqaj taraj k'aru tqak'e pero maak'a, pero xooru xk'eeb'al, k'aru xooru xk'eeb'al. Aran xoonume' chaq kanlech sa' li xtenamiteb' li komon. Xinye ch'eran, xaqliqo xqak'e li qagasolina xooxaqli. Iloqo sa' iglesia, oo. Aran kuan kuyeb, que se chilló peal. O Arturo, chique manacana y tú ni no, ¿por qué chavi chilló? Ajá. Como antes, ¿no? Chalgo le kawa. Malachi venir chin ah, chan ko kwaran. Matuk to ilok sa iglesia. Uso ka na. Oo, kara, yo voy a uso iglesia. Kuna kheb ta shaq shol qasqisina in chin si chol no sa iglesia. Kuna kheb ta shaq shol, porque matruq tabi la iglesia chikama. Después chali qawachin, hilanqesh o umaq yaqe kapesh pose kusi, xexkachukun qapwa yal. Xipok kaput. Xipok kaput ru yokesh. Okay chimayekha. Okay chimayekha. Yakesh lan li kakao sa liqen, ho nimal puta li kekesa qen jun liw. Entonces, aan li cambio. El mundo se detiene. El amor no se puede comparar. Porque akasqitzinan nakiarajtak arule kixk'erex paltioxikire li qaqwa li tzultaqa li mayej oqechi aw qak'e li qamayej. Marajtokach k'oxlankil oto no more patia juna pacha en la iglesia ahora chito chi chi cuenta. Número 6. El milagro más bonito de todos. El milagro más bonito de todos. Yokachekirilpal salasotam. Cuancho kunatze, cuancho kunamis. Cuancho chikachat, cuancho chikakwa, cuancho chikashap. Maricuan kuipam chikacho chalok, maricuan chikuna kuy, yokachiripal. Entonces, pantiosha kiat kakwa, xachal chikuikla kanine chiroko Jesús, pantiosha kuikakwa, yokin chiripal jala. Yo estoy viendo el cambio, estoy mirando el cambio. Pues anda el aniversario. Aru yokin chishkulpa, ¿verdad? Maricuan keli maestro. Porque kuchilakanek tiene ulak chokmay. Enfermero, kuchilakanek tiene ulak chokmay. Enfermero, chaja pistola. Akuakpakim kuchilakanek tiene ulak. Chaja solva. Entonces, chan, lecatema, el milagro más bonito de todo. Arujunak lishakwil salacho amchat jalano. Yokachichevare. Hace 9 años es diferente. ¿Cuál es el cambio durante los 9 años? Mahagachikin, mahagachik, so soy kam, hosina kam. Shiu. Bejal maraqus. Hosu to kam. Tulak shqil to kam kaki bejal pero salí aniversario na Juan qachirili qaqwa. To qaj waqt willi li taket la hecha. Porque yo aniversario. ¿Más hace John? Aplauso. Es simplemente demasiado muy especial. Dios, la iglesia. B'ar raj nokolootz'aamanq. Wi raj ink'a' xqayiib' li iglesia moko xk'ulun ta raj li Eucaristía li Jesús ya. Pero como xqayiib' xk'ulun, entonces la otra entonces tijok ya. Eres muy especial. Mas chapilat qik'in. Yal laa'o aj chik ink'a' nakoochal ya, yal laa'o aj chik ink'a' nakoojilok chaq. Wan li hostia, wan re tijok, wan konjun, wan aj b'ichanel, wan kaj yaab'asinel. Maraj, Juan jun chik li na'leb' 8. Tenía que suceder. Us, us, umarajunak yajel, umarajunak tiqak. Tenía que suceder. Wixinkuchakunak lichuna tiqak, mare xintane'chaq. Pero tink'oxlaj wichik como xintane'chaq. Mare yoke chitijok sa iglesia, mare yoke la conjun, u mare leira ja conjun, mare leira ja yabasinel. Pero como xinchap xkawil inchol, kuinchike. U mare xintiqe'chaq. Entonces sin querer, gatinque, chalak li mini chitijok, kamak chilijo a Jesús, nga etok atico chiquititos, tenía que suceder. ¿Cómo voy a aprender? Entonces, sin querer, li aniversario, recanquil, ese es como autoevaluación, ese es como evaluarme, me estoy evaluando. Charuna Juanquín, ya. Más has hecho. Nung tajenak likok nalep. Anak Juan, xintiraq li na'leb' Juan nekexye chi k'onkil. Pero re naq ink'a' tinmaq cheru, Juan laje'xkak'al li na'leb'. Tinxik sa li 24. Pasó lo que pase, quédate junto a mí. Pase lo que pase, quédate junto a mí. Kuinachalta ali yajel, mukutatinkanapta. Kuinachalta na Juan tintumin, mukutatinkanapta. Porque el raón, la raón, porque napalsut nak nakoishap yajel, nakakalkapapa. Ut napalsut nak nakuanko katumin, ngachi nakocha sa iglesia ya. Pero como salí aniversario, yo escuché, Panteos relicagua, xorosoptesi, ut mukutatinkanapta, porque xinara, utatinra. Aquí está mi alma, úsalo chaorelejagua. Guaylicho, oxiatagua. Una gracia. Marena chali tempan, marena chali ustanan, marena chali ketesin, marena chali cholopan, marena chali keoknalep. Entonces, kanap la chol seruk likakwa. Aquí está mi corazón, no lo rompas. Aquí está mi corazón, no lo rompas. Ahora nada que porque kilikakwa el salakwa makachik nakatoke. Kuitakanap likakwa makachik nakatoke. Aquí está mi corazón, no lo rompas. Kuitakwah natingkat traoptesila kwam likakwa pues makechru chamkat pulik sa Tenkaep común. Cuando que xkoxlankil angelak, cuando que xkoxlankil xkuaklisinkil igle, tenkaep chikoxla. Aquí está mi mano, sosténla y estaremos juntos para siempre. Kueliku at kakwacha, chilohin chiku, chapliku, chaplaku kutoshik. Aan naraj naxye aniversario. Chara hiruna kakwah kwan krikilikakwa. Chara hiruna kakwah na kwan krikilikakwa. Entonces, na kwan yo kore kankil, kuitokin casa sin ya, kuitokin casa sin pues, shonalila na kwan, porque ana kwan nimla niyan eh. Pantioshi, entonces na kwan kakwa. Na kwan yo kire kankil, chara perutin kwan. Hasta rik'in li qasum'aatin ink'a' naqanaw wank, ya, hasta rik'in li qab'eelom ink'a' naqanaw wank. Porque naab'aleb' li qana' wan chaq xb'eelom sa' trabajo, k'a xk'as chirix, ya, moko xk'e ta wayaq li ha' sa' xok. Maraj moko xlan kuyaq perex ch'ina wa xwaj trabajo. Una ril postao to suq'e ch'on xokaq xwaj. Mare kamano rik'in li Jesús. Umaraj xrisi li xch'ina wex chirix puch'e atrás, jun aj puch'e ren wan chirix. Umar jo'kan ajwi' laa'o li winq, ya. Xikaq laanaq, si, xokaq chaqasi, moko ka'ajwi' ta laa'in. Pero ink'a' tqaye wi naru raj yo chaqajsi, ya. Ink'a' traj li traj li qana', ya, yo chaqaxwa chayaq que sea kakok che, qaxwa chaq. Yo, ink'a' ayu. A'an li tqab'aanu sa' la iglesia, ya. Entonces, Chan, el amor simple y puro, te amo sin saber cómo, ni cuándo, ni desde dónde. Li chaab'il k'a'ux, li rajok, li chaab'il chan, a'an ink'a' najye b'ar, ink'a' najye jo'q'e, ink'a' najye ani aj'e. A'an ink'a'. Jo'kan naq naqara li Qaawa'. Allá tana k'aru qak'anjel sa' la iglesia, ya. Mare b'ichan, mare risinkil li video kamanik, ataraj aj'e naq taak'il li video. Pero yookeb' rilb'al li qas qiitz'in, yookeb' chirab'inkil le tema li yooko chixtoch'b'al, yookeb' chitzolok. B'aan laa'ex. O sea, naraj naxye naq yookex chixk'utb'al chiruheb' li komon, ya. Esto es simple, puro. Ink'a' ninawb'aj ta. Ut laa'ex ink'a' neke'nawb'aj xqab'i naq yookeb' chiqilb'al aran San Pedro Carchá, yookeb' chiqilb'al aran Copán, Bajo Verapaz, Petén, Estados Unidos, yookeb' chiqilb'al aran. No. Ab'ij kixaq Miguel. Sa xaq yookeb' xk'ulb'al laj Nueva Esperanza, eh? Ulaa'ex, ay, yo digo así, Umareli yookeb' chab'inke, sa neke'reek'a. Eres lo más bonito del mundo. Li Jesús, a'an tz'aqal li mas chaab'il. Porque chan sa' li San Juan 14, misach eech'ool chik'oxlak chepaab' li Dios ut chirepaab'al. Sa' rochoch li Yuwa' naab'al li na'aj. Xik'we xkawresinkil eena'aj re naq b'ar tinwanq aran naq tiikexwanq. Eso es lo más lindo de Jesús. Naraj wank aawik'in, naraj aarab'al, pero eso sí, laa'at b'aanu li k'anjel a'in. Wi yo chi trajik li Jesús. Maab'aanu kama' xqaye xjo' chi trajik li Jesús. Ah, xaq wach'ul puch'aq li ra'. Yo chi trajik aran. Así es que la otro traje. Lindo k'anjel. Entonces, Chijocanán, aniversario, han jun nim li na'leb' naqk'am chaq. Ut sa' li aniversario a'in, xekawresi li tzekem, re naq teekutz, xook'e chi waak, xook'ulun, xoowaak, ak xoowa' re qa'eku, ma teek'e chi qeon, ink'a' ninnaw. Ink'a' li ka- Ut wank, wank chi kulaj, wan li wa. Ut mare wank ajwi' chik k'aru chik teeb'aanu, mare wank k'aru xesi re li Qaawa'. Sa' jalan chik li na'ajej neke'xk'e rin aniversario, eh? Maak'a' li letra rin, maak'a' najye. Pero ja'an li neke'reek'a laa'ex. Entonces, naqaj ta k'aru naqaye re li iglesia, naqaj raj k'aru naqaye re li Qaawa', wankat sa' li qach'ool, junelik nakatcha sa' li qach'ool, ¿verdad? Ut a'in, li k'aru tqab'aanu anaqwan es ayudarnos a fortalecernos la fe. A'an li tqab'aanu. Oxinkere, nim raj li qatema chirix li aniversario. Pero wi xqataw wiib' oxib'aq ru. Entonces naqwa li k'aru taqab'aanu naq chik'iiq li qapaab'aal. Mach'inan kaach'ool. Laa'at li mertoom elaawe, yere li Qaawa' k'ach kiru jun naqaak'anjel. Maria Katolpom, Maria Junakaj conjunto, Maria Junak Ina, Maria Tzak, Chingilutakot, tenkan sa la iglesia, Yokachi tenkan. Es fortalecer las relaciones con la iglesia. Bueno, ahora llevar relaciones, relaciones humanas. Ampalquesa usilá, atiná, xkutbal, charunará, charutorok xioki, kapanuak, makwa, panumak, kakiba, kashukakchak. Entonces, chico, canal, o si quiere, en Santa Iglesia, hinchenaos, ni. Utaan na yo querer na una lenecho takobi. Ish, win, okal, chek, una lenecho, porque es lo Mare que oshishe tiene, hanin karina, pero de ocho na tiene. Ah, pa Ay, na kutu. Ko akhir tiro de sheke ah, nahi hoshine okarin. Yo kiri pan na chiban yo ocho na pa. Yo kiri wala kia la pa wa pa wanel, kiche si beha. Tsaka pero masra patkul chikaran oso kana ko sa lisulud. Yo ko shik. Chashpana kakwa Jesus. Mas na kana ko kana ko. Masra sa chon. Yama kulak li aplauso ko. Jalak biang komon nasawo sa linchon lain di ko turbuts ni kwan sa Estero Ferrari aran chana tsap-tsokin sa ocho na mani mani kwan chinkat makat sa okkin kwan kinanap pero pantyo serena therapy ut pantyo serena klikeskulon sa iglesia chena us le estay chena us le rochot chena us le mesh chena us le nalep pues akpaw na Pantyo shere, yamake chor, cherakep la sololtir, cherakep le misioner, cherakep le anine ke okin, la tsib, le ke mayeka, cherakep le kokol, cherakep le sumati, cherakep le kolom, cherakep le kokal. Porque pone que es que ay, mathalak ta chirikin, tintaw ko na kikema, okay? Mathalak ta chili Jesus, kung kakile, ha, nakito siya na ikapako kay. Nakukukantan, iskatsola na pa, la rahom, mamintin ka na. La rapan, mamintin ka na. Porque arin la tintaw, mas nebain aksiyok. Kunakam ka Diyos siya atin kinakina. Pero kinebaok, chichokat, anjala siya, kilala siya. Maridiling ka, kukuha chori ka kwa. Oshla, Juan la Chua, Toque Jesús Cristo. ¿Sabes hecho? Mateo Shere, Mario Ki, Oshu Akina, Kina Lu, Lu, Kakale, Mateo Shere, yo chica moxia, Olekakus, yo chico que chiquilwan, que será que se misionero, ministro, coordinadores, Padre na han inahit ay chokre santig na ajalak kaya palo sa chok kita porque santo santo linahit te la ella chico en que Dios seré común, chirida keri, Mateo Shere.